Oli mul kunagi ammu üks mittelogardist õpilane, säravate silmadega taipu. Sai talle matemaatikat ja arvutit õpetatud isegi majandusaluseid. Kodu teda eriti toetada ei suutnud. Ta pihtis mulle kord, et tal on 10 raamatut kodus ja need, mis ta olümpiaadidelt on võitnud. Sai talle kunagi isegi üks joppe kingitud valetades, et Soome humanitaarabi. Aastat möödusid ta lõpetas juuraõpingud ja sai edukaks juristiks. Mul oli ükskord tööalaselt tarvis juriidilist abi ja pöördusin tema poole. Nõuda mulle andis ja esitas ka arve. Tundsin huvi, mille eest tale nii hästi makstakse. Ta vastas, et tavaliselt rääkimise eest. Tögamisi mainisin, et ka mina räägin koolis iga päev, kuid keegi ei taha maksta. Ta vaatas mulle pikalt otsa ja pooleldi pilkamisi mainis. Õigeid asju tuleb rääkida. Loen Ülo Vooglaiu poolt kirja pandud Tark mees teab, millest räägib ja kirjutab. Kuulan Hardo Aasmäed, Tark mees teab, millest räägib. Kuulan Tõnu Otsa, Tark mees sama lugu. Kuulan aga Pevkurit, kuulan Kiislerit, saan aru, et nad ei tea, millest nad räägivad. Kuna neile nii hästi makstakse, siis järelikult räägivad õigeid asju. Nii räägib Varstu keskkooli direktor ja see on kool, mis on paljudele oma, mis asub omal maal ja on oma kodu lähedal. Tundub niimoodi, et meie riiki juhivad praegu raamatupidajad, kes arvestavad kõike raha järgi. Raha järgi on arvestus käinud ka selle mõttega, missugused koolid säilitada, missugused kinni panna. Väga palju maakoole üldse on plaanis kinni panna, mitte ainult maapiirkondades mujal ka, jätta ainult mingisugune hulk gümnaasiumi nii edasi. Missugune on Varstu keskkooli tulevik? Kaua ta veel kestab? Täpselt nii kaua, kui me õpetajate missioonitundes suudame teda hoida. Ja nii kaua, kuni lapsevanemad usaldavad meid. Põhimõtteliselt, kuna riik annab raha peade pealt, siis kui klassis on 35 õpilas, siis saadakse X raha ja kui seal on poole vähem õpilasi, siis saadakse X jagatud 2 raha. Aga tundide hulk, mis ära tuleb anda, on ju sama. Järelikult see saab toimuda ainult õpetajate palgaraha arvelt, ehk nad saavad täpselt poole vähem raha sama töö eest. Ja kuna me oleme loobunud nagu klassidega gümnaasiumist, meil on klassideta gümnaasium, ehk siis teatud kursused õpivad 10-11 koos, teatud kursusi, valikkursusi õpivad kõik 3 klassi korraga koos, just kui 10-11-12, siis niimoodi me saame hakkama veel. Isegi oma väikese õpilaste arvuga, aga parem muidugi oleks, kui kohalikud inimesed teadvustaksid selle ikka ära, et ega kohaliku kauplust või kohaliku postkontorit ei sulge keegi kuskil kaugelt. Tegelikult me oma enda kätega paneme kinni. Siis kui meie enam maapoest ei osta piima, käime seda linnast toomas, siis see maakauplus kinni lähebki. Ja kui me oma lapsed viime linna kooli, siis läheb see maakool kinni. Kaudselt niipidi. Selline pidev sotsvõistlus toimub ja tegelikult vaatamata nõukogude korra kokku hukkumisele ikka. Ka koole järjestatakse mingisuguste veidrate tulemuste järgi. Ma ütlen meelega veidrate sellepärast, et kuidas sa muidu nimetad koolide reastamist mingisuguste salapäraste eksamitulemuste järgi, mingisuguste saavutatud kohtade järgi, mingisugustes pingeridades ja nii edasi ja nii edasi. Kuidas sellistes tingimustes üldse ellu jääd? No küsimus on eesmärkides, tähendab, meie eesmärk ei ole kunagi need kõrged riigieksami tulemused olnud. Me oleme teinud kõik selleks, et lihtsalt õpilasi inimesteks arendada ja kõrval produktina tuleb ka need riigieksamid ära sooritada ja kui selle aasta lõpuklass sooritas nad paremini kui tavaliselt, ehk võib-olla Võru maakonnas kõige paremini matemaatika riigieksamid tegid, siis lihtsalt sattus olema hea aasta. Õpetajad õpetavad ju igal pool täiesti tasemel, et selles mõttes ei ole vahet, kas nad õpivad nüüd linnas või õpivad siin. Õpetajad on ikka sama head. Aga suuresti kontingent, et kas sul on valitud õpilased käes või sul on kõik, kes vähegi õppida tahavad. Ja kas selle õpilase eesmärk on minna kõrgkooli või selle õpilase eesmärk on saada tubliks päästjaks või politseinikuks või kaitseväelaseks. Keskharidust on vaja kõigile, aga lihtsalt motivatsioon on teine. Ja õige mitmed nendest, kes politseinikuks tahavad saada, nad lepivad sellega, et nende riigieksami tulemused jäävadki 30-40 punkti juurde. Aga kuna meil ei ole see traagika, tähendab me ise
ei võta seda traagiliselt, meie jaoks on tähtis see õpilane, mitte tema riigieksami tulemus, siis olgu see koht milline tahes. Üks Eesti tuntumaid pedagoge Hilde Taba rääkis juba 30. aastate eelmisel sajandil kellekski saamise protsessis, silmas pidades just sotsialiseerumist ja lihtsalt inimeseks kujunemist ja sellisena loomulikult ka säilimist. Inimlikkus on suuresti selle asja nimi. Jah, no, me oleme ju püüdnud sõnastada seda enda kooli motot ja me oleme leidnud, et kõige parem on selline moto, et me oleme kodune kool. See tähendab seda, et me oleme kodule liiga lähedal või et me toimetame nagu kodus, vaid me võtame neid lapsi lihtsalt nii nagu kodus võetakse. Et mitte lihtsalt, et mul on üks inimene, keda on vaja seal kuskil pingis õpetada, vaid just nimelt see inimese arendamine. Ja tähendab, me katsetasime siin ühe õpilasega, kellel oli hästi raske sünnitrauma. Ja tegelikult ei tohiks teda nagu üldse gümnaasiumi võtta, sest meil oli ette teada, et tema reaalainet ka tegeleva aju osa on saanud kahjustada. Ja tõepoolest tähendab matemaatikas, füüsikas mitte mingeid seoseid ei tekinud. Ta oli suuteline mälu järgi küll midagi üles ütlema ja nii edasi. Aga selles sai ta väga hästi hakkama laulmisega, kirjandi kirjutamisega, ta sai täiesti hakkama ühiskonnaõpetuses, ajaloos, et kõik need sektorid olid korras. Ja ta käis meil 10-11 klass ära, sooritas rahulikult geograafias riigi eksami positiivsele tulemusele, no heale keskmisele tulemusele. Aga õppenõukogu hääletas ta sellepärast välja, et ta ei lõpeta gümnaasiumi, kuna ta matemaatikat, füüsikat ei saa. Ja seetõttu jääb tema matemaatika füüsika kaheks, et me ei ole valmis veel neid teissuguseid inimesigi aksepteerima, rääkimata siis sellest, et neid ühikuid ei õpeta seal. No, kõlab küll üsna uskumatunud, aga kuidas teile inimlikult mõjub, kas või selles mõttes, et te tulete jälle tööle, te lööte lehe lahti ja hakkate seal lugema kokku mingisugused edetabeleid. Tallinn loomulikult, kõige parem Gustav Adolf seal veel mingisugused troonivad seal kuskil ridade tipus. Ja siis tulevad mingisugused veidrad maakoolid, kelle kohta isegi lugeja küsib ka, et no, aga milleks meile niisugused koolid? Kunagi üks roheliste erakonna esindaja ütles, et talle peaks tegelikult meeldima, kui Eestimaa muutub täiesti roheliseks. Et kaovad kõik need külad ära ja kõik on niimoodi metsad, sood, rabad. Võtse, et kui ta Tallinnas Tartusse sõidab, siis tahaks vahepeal nagu ikka autust välja ka tulla ja kui ta teab, et metsas ainult hundid ja röövlid elavad, et siis on ka nagu paha. Et tegelikult võiks ikkagi Eesti olla kaetud ühtlaselt inimestega. Et kindlasti ei maksa maru roheliseks muutuda, et likvideerime kogu selle maaelu ära ja ongi ainult üksikud viljapõllud, kuhu siis hommikul traktoristid tuuakse linnast bussiga tööle. Ja omanik on, ei tea, kuskil hoopis loomusega elab kuskil mingis muus. Tõenäoliselt Saksamaal või Austrias nagu piimakarjadega juba on juhtunud. No, see tuleb kuidagi 200 aasta taguselt vägagi tuttav ette, et tegelikult omanikud, noh, siis elati küll siin ka, aga kõneldi hoopis teist keelt. Et nagu ma siin ühe korra juba ütlesin, et ma nagu lähtun sellest maailmavaatest, et kui ma lähen majast välja, siis mida ma väljas näen. Ja see vaade ongi minu maailmavaate, et ümberringi on küll rohelust, aga seal peavad olema ka ikkagi inimesed ümberringi. Ja kunagi ma poliitikutele tegin ettepaneku, et miks ei võiks riigi tellimusi tegevad tehased asuda riigi ääremaal. Näiteks sõduri saapaid. Riik vajab neid. Miks ta ei või oma rahadega panna seda sõduri saabaste tehast kuhugi püsti? Mis on näiteks? Või miks ei võiks varstus valmistada autonumbrimärka? Miks neid peab Tallinnas tegema? Tähendab, see, mis on riigi tellimus, selle jao on neil nagu garanteeritud tellimus ja ülejäänu töö hangivad ise juurde. Aga niimoodi, et nad täiesti turu konkurentsis on nii, et mingid konkreetsed tellimust ei ole, niimoodi on väga raske kuskil äärealal tegutseda. Meil on näiteks kohaliku sööklaga samasugused reeglid kehtestatud, et see on valla poolt antud kasutada selline ruumid, seadmed. Meie ostame nende käes selle garanteeritud miinimumi, ehk siis õpilaste toidu,
aga kasumi ja kõik ülejäänud teenivad nad ise juurde. Ja see töötab suurepäraselt. See koolisöökla, mis asub teises majas, on kõik matuselauad, kõik pulmalauad, töötajatel on korralik palk, aga kui ta ainult toidaks tähendab neid pulmi, ei tuleks ta toime. Kui ta oleks ainult koolisöök, siis oleks ka nii, et noh, miinimum palk. Ja sama bussiringide ja kõigega. Et kui riik tähendab, ostab mingi garanteeritud koguse, siis on võimalik tähendab inimesel sinna juurde toimetada. Mis te arvate, mis takistab kõik võimalikele ametnikele? Vähemalt selline on mulje jäänud ja nende ametnike puhul, kes asju otsustavad. Mis takistab neil aru saamast, et kool ei ole pelgalt mingisugune hoone, kus töötavad õpetajad mingisuguse kindla töökoormusega vastavalt tööseadusandusele see ja kuhu õpilased tulevad või vanemad toovad nad õppimise protsessi nii-öelda läbi viimiseks ja viivad nad pärast siit koolistele minema. Väga suuresti sõltub ju sellest, millisest keskkonnast need otsustajad ise tulnud on. Siin võiks tsiteerida ühte luuletust, et kui kõndima oled õppinud parkettide peal, ei mulla sul olegi lugu. Et kui sa ise oled juba linnatänavatel üles kasvanud ja seal hariduse saanud, siis sa hakkadki niimoodi mõtlema, et see ongi kõige tähtsam. Ja kui klassi sees ja koridoris ja tänaval igal pool on kogu aeg ainult konkurents, mitte koostöö, siis arvad, et niisugune ongi maailm. Enamuses ikka töötab see asi koostööl ja eestlastele heidetaksegi seda väga ette, et me oleme väga individualistlikud ja me ei armasta koostööd. Et minu maailmavaade on saanud siin maal nagu alguse, mitte nende parkettide peal. Ja seetõttu ma mõistan, ja mu õpetajad enamuses on ka. Paljud neist on meie enda vilistlased. Vähesed on linnas sündinud ja siis avastanud maaelu võlud. Et me tahame, et kõik inimesed Eestis ei mõtleks ühtemoodi, et oleks olemas ka omanäolisi koole, kus need teistmoodi mõtlevad inimesed ühiskonda tulevad. Mitte konkurentsi peale, vaid pigem mõistvad. Et me võtsime kunagi ratastooli tüdruku, võtsime siia kooli Tallinnast. Ta ei saanud Tallinnast sellepärast koolis käia, et kui kaasõpilased vahetunni ajal ära läksid, siis nende koolikotid jäid pingiridade vahele maha ja ta ei pääsenud oma ratastooliga välja. Ja siis me võtsime ta siia kooli selleks, et õpilased õpiksid märkama, toetama, aitama. Ja ta lõpetas suurepäraselt meil keskkooli. Ehk siis matemaatikas kindlasti väga häid tulemusi saavutavad õpetajad ja õpilased, sama võib-olla füüsikas, aga sellisest inimliku kandi pealt täiesti küündimatud ja saamatud. Ma ei tea, ma pole ju selles koolis õppinud. Inimlikust ei õpi ju ja ega ei õpeta koolis mitte keegi. Et ma ei heida neile et nemad on sellised. Aga lasku teistel olla sellised, nagu nemad tahavad. Miks peavad kõik olema ühesugused? Et kõik ongi ühed suured kastid, kus on hästi palju ühesuguseid. Las olla mõned teisesugused. Jääb selline mulje, et kõik sõidavadki ainult väga kallite autodega ringi. Kõigil on kõik võimalused olemas. Kuidas see siit välja paistab? Ega siinsetel õpilastel ju sellised võimalusi teadupärast ei ole. No mõnedel ikka on. Ja internetiühendus on muidugi väga suurepärane siin maakohas ka, väga kiire ja aga. Siin on jällegi asi selles maailma vaates, et ma kunagi olin ise arvuti õpetajana alustasin koolis. Ja mida rohkem ma õpetasin, seda rohkem sain ma aru, et arvuti on võib-olla iseseisva õppimise jaoks ja arvuti on kiire infohankimise jaoks, aga koolis peab toimuma midagi muud. Mul ei ole midagi selle vastu, kui nad kodus nende iPadide ja asjadega toimetavad või kui nad vaheta vahel lähevad õue mingit projekti tegema ja võtavad need iPadid või nutitelefonid kaasa. Aga tegelik areng toimub ikkagi diskussioonis, vestluses, väitluses. Ma hilja aegu nägin ühte filmi, kus oli Inglismaa ühest gümnaasiumist ja kuidas nad väitlusvõistlusi pidasid. Ja ma mõtlesin, kui maha oleme meie käinud
sest meil ei toimu selliseid väitlusi isegi mitte enam ülikoolis. Me teeme ainult kirjalike töid, teeme seal iPadis oma linnukesi. Küsimus on see interaktsioon, õpetaja õpilaste omavaheline suhe on see, mis ju arendab. See fakte, mida kontrollitakse riigi eksamil või mida testidega mõõdetakse, neid saab õppida ka ise ilma õpetajat. Kool on millekski muuks. Uskumatu lugu, hiljaaegu kuulsin, et on põhimõtteliselt võimalik saada ka näiteks õpetajaks, õpetaja ettevalmistuse ülikoolis, tegemata selleks mitte ühtegi suulist eksamit, pidamata ühtegi väitlust, ei ole kordagi tõestanud oma tõekspidamisi või arusaamasid mingisugusele komisjonile või teistele. Suuline suhtlus on sisuliselt olematu. Ei no, aga me võime seda veel edasi arendada, tähendab... No, ma alustan küll samast kohast, et kui ma õppisin inseneriks, siis tehnikaülikoolis oleks võinud eeldada, et enamus eksameid on kirjalikud. Vastu pidi, vähemalt pooled eksameid olid suulised ja see oli ikka tõeline piin vastata õppijõu küsimustele, ka siis, kui sa olid paperil just kui osanud, kui küsitakse, miks ja miks ja miks. Ja mulle on see jäänud lemmik küsimuseks siiamaani see, miks ka õpilaste juures kogu aeg. Et ma võin väita igasuguseid asju, ma võin kirjutada, aga selgita mulle ära, miks sa seda teed. Ja nii mõnedki minu õpilased, kes on nagu nüüd juba elus toime tulevad, nad on tänanud mind tegelikult selle eest, selle miksitamise eest. Aga mis puudutab seda õpetajaks õppimist, siis jah, viimati kui ma jälle Tartu Ülikooli samaste vahel olin, siis seminaarides küll natukene arutleti, aga kui sa ei tahtnud, sa võisid ka vaikselt istuda ja tõesti, saadki terve ülikooli läbi käia, nii et sa ei õpi. Aga milleni siin välja on viinud kaudselt? No, mina julgen väita, et kui me ei suuda omavahel lihtsalt nii sama suhelda ja vestelda ja ennast argumenteerida, kuidas me siis oma abikaasaga, oma lastega, nii need probleemid tekivad, kasvatusprobleemid, perede lahkuminekud, et me mitte ei väitle, ei arutle, vaid me ütleme, et see on fakt ja seda me ei vaidlusta. On nii ja kõik. No umbes nii nagu mingid uued seadused, et nad sõidavad riigikokku. Ta on selline parlament kummitemplina, ole kena, löö sinna tempel alla, et tegelikult on paar-kolm inimest, kes on siis mõelnud, et nii oleks hea. Aga sellist laiapõhjalist, läbivaidlemist, arutamist me ei tee. Küsimus eeldab loomulikult uudisimu ja huvi. Lapsed käivad koolis, seepärast, et neil on huvi mingite asjade vastu. Õpetajad õpetavad, käivad läbi, seepärast, et neil on huvi. Te olete väga hästi kirjutanud, mulle kohutavalt meeldis, mimoodi te kirjutasite haridusfoorumis huvist. Õpilastel on huvi, õpetajatel on huvi. Aga näiteks riigipoolne huvi selles suhtes, kuidas siin tegelikult elatakse, kuidas siin tegelikult hakkama saadakse, missugused on rõõmud, loomulikult missugused on ka mured, see huvipool on ju tegelikult puudu. Või kui esineb, siis muidugi pro forma? Jah, tähendab, noh, ma võib-olla tooksin lihtsalt mõned näited. Kunagi võtsin ühe õpilase, kolm aastat tagasi. Võtsin tema kodu juures peale, et laupäeval viia teda olümpiaadile, sest bussid ja laupäeviti ei käi. Ja ma mõõtsin ära tema selle koha pealt, kus ma ta peale võtsin ja viisin Võrru siis linna, Kreutzwaldi gümnaasiumi ukse taas, sealt oli täpselt 50 kilometrit. Ja kui ma tahtsin teda õhtul koju tagasi viia, siis ta ütles, et miks? Nagu sellepärast, et siit edasi läheb 6 kilometrit sellist teed, mida ma tulen traktoriga. Mis pärast? See pärast, et sinna ei vii ühtegi teed. Ja siis ma küsisin, et kuidas te üldse kooli siis saite? Aga nii tulimegi, et isa tõi jeepiga jõe kaldale, siis me sõitsime traktoriga läbi selle jõe, sest silda ei olnud. Jätsime traktori maha, läksime siis sealt jalaga kõnnitavad teid pidi kuni bussi peale ja õhtul samamoodi koju tagasi. Ma mõtlesin, et tegelikult oleks pidanud selle poisile medali anna, kui harva nad koolist puudusid. Aga tõesti, 2 aastat tagasi
Eesti riik nendesse kõige mudasematesse kohtadesse viis ikkagi mõned koormad killustikku ja nüüd saab sinna peaaegu aastaringselt juba ligi. Ja isegi elekter tuleb juba Eestist, kuni selle ajani esimesed 18 aastat Eesti vabariiki tuli see Lätist neile veel. Et tegelikult... Ei huvita ju kedagi, kuidas ta kooli saab. Ei huvita. Millegi pärast, noh, see ei tule ju kuidagi moodi statistiliselt välja. See ei peegeldu mitte üheski aruandes. See ei peegeldu ei mitte mingisugus ei naturaalses, reaalses ega ka virtuaalses eduloos, millest vahet pidamata räägitakse, millega kiideldakse maailma ees. Me oleme interneti vabaduselt, ei tea, kus koha peal. Ühesõnaga vahend on meil pandud eesmärgiks, selles mõttes ka see internetiseerimine nii öelda, mis võimaldaks olla abilisena suurepärane, aga eesmärgina oma, et ei kõlba jälle mitte kuskile. Ma ei tea, mis te arvate, kaua see kestab veel niimoodi? Kaua teie siin kestate? Te küll ütlesite, et senikaua kui usaldatakse, aga kas ei ole kuskil mingisugust juttu olnud? No, see on ju selle kandi ainukene kool, ainukene keskkool. Jah, see on Valga ja Võru vahel. Ja vahema on siis 88 kilometrit on see ainus keskkool. Aga on ju olnud jutte, vähemalt mina olen kuulnud, et võibolla varstu, mis nii väga? Jah, ei. No viimased kantsleri seisukohavõtud on olnud ju ikkagi igasse maakond ainult üks gümnaasium. Et ka ikkagi ainult üks Valka, üks Võrru, üks Põlvas, see aitab küll. Aga ma ei tea, võibolla me õpime mõningate kohtade pealt teistest riikidest nagu valede kohtade pealt. Mulle väga sümpatiseerib see ameeriklaste nägemus, et õpilane peab nii kaua kui võimalik elama kodus. Et isegi kui seal räägitakse erakoolides, siis tegelikult statistika ütleb, et ainult 3% USA õpilastest käivad erakoolis ülejäänud, käivad kõik kodukoha koolis. Ja kõik need kodukoha koolid on kõik ühtemoodi head, sest jällegi tegid ameeriklased selgeks, et ei saa uudistesse lasta ühtegi negatiivset uudist koolide kohta, sest see läheb niivõrd kalliks maksma. Kui vanemad enam ei usalda kooli, siis see kool tuleb maha jätta ja meil tuleb ehitada kuskile mujal uus kool. Et nad on seda juba läbi elanud ja nad viisid mind vaatama mõnda maha jäetud koolimaja linna servas, kus praegu oli siis narkomaanide rehabilitatsioonikeskus tehtud, et no mingigi otstarve selle koolimajal oleks ja tõesti oli sümpaatne vaadata, et nii televisioon kui ajalehed ainult positiivsed uudised koolikohta, kõik negatiivne liigub ametkonna siseselt. Tähendab, kõik koolidirektorid saavad kohe teada, nagu mõnes koolis midagi negatiivselt juhtub. Aga meil pasundatakse igal pool, et need ja need koolid tuleb kinni panna. Ja siis vanemad, need ei kõlba kuskile. Ja siis vanemad ei usalda enam, tähendab, nendesse väikestesse koolidesse panna, kuna tõenäoliselt riik tahaks neid sulgeda ja viime siis kohe linna ära. Nagu siin lähedal üks talunik, ta kasvatab praegu hobuseid, ise ta on kõrgharidusega bioloog, naine on kõrgharidusega keemik ja ta käis mu käes küsimas, et kas ta panete kooli kinni. Ütlesin, et ei, me praegu hoiame teda lahti nii kaua, kuni me jaksame. Ta ütles, et kui ma oleks öelnud talle, et jah, me sulgeme, siis ta oleks oma hobused maha müünud ja kolinud linna ära, lõpetanud selle maaelu siin üldse ära. Ja sellised on ju palju, aga tähendab, ära lähevad veel need viimased haritud inimesed, kes näevad, et ei ole perspektiivi, et sellest ei hoolita sellest elust siin maal ja mida madalamaks jääb, tähendab see inimeste haridustase, kes siin koha peal on, seda keerulisem on siin koha peal ju neid kohalikegi otsuseid teha ja toimetada. Rääkimata sellest, et see hakkab mõjuma siis juba siseturvalisusele. Tähendab, ma olen ikka püüdnud aegalt sellist näidet tuua, et see pensionär saab hakkama nii kaua, kuni kõrval on toimekas noor pere. Sel pensionäril ei lähe tihti seda abi vaja, aga no piisab sellest, et tale tuuakse need puud naabri poolt õue peale ära ja võibolla lükatakse niidukiga heinamaa puhtaks kord kaks aastas, tähendab vahete vahel, kas või lükatakse tee. Aga siis, kui teie päris üks ja ühtegi noorte, nagu kuskil ümberingi ei ole,
siis tuleb temale ka leida hooldekodu. Ja mida tühjemaks see maa jääb, et naaber enam ei kuule isegi seda, kui kuskil mingid lätlased röövimas käivad või püssi lasevad, siis tekib tahtmine, et läheks veel ära ja siis me peame hakkama siia looma mingisuguseid, ma ei tea, kordoneid, tähendab, ma ei tea, politseikordoneid maapiirkondadesse. Ja kui me kõik need õpilased nagu linnadesse viime, siis ma olen kunagi käinud välja ühe mõtte, et tegelikult võiks korraga siis selle asja sentraalselt ära lahendada. Teeme ühe suure koolimaja mäuristi. Koreme kõik Eesti lapsed kohe sünnitusmaja järgselt sinna kokku. Ja seal on kiirabi käepärast, noorsutöötajad, noorsupolitsei, kõik asjad on ühe koha peal ja sealt nad tulevadki siis välja, lähevad ülikooli või toome ülikoolid ka sinna, et miks me neid vahepeal üldse nagu sinna koju viime. Et tegelikult see sama poiss, kes ikkagi seal traktoriga oma võdede vendadega läbi jõe käis, ta tahtis õhtul koju. See tundub, et tänapäeval ei ole see kodu nagu mingisugune väärtus. Kodu on. Ja kui ma siin rääksin ameeriklastest, et nemad püüavad kodu lähedal hoida ja õpilasbuss viib kodunt otse kooli, siis ikkagi tähendab, see kodu on oluline. Et see on nagu see alg. Aga meil nagu ei taheta enam kodust ja perekonnast ja sellest nagu suurt midagi kuulda. Ma olen vahepeal mõelnud selle kodu asja peale ja kas ei ole kuskilt mingisugune karvane käsi? No see sarnaneb juba mingisuguse vandenõuteooria peale küll, aga võib-olla ongi meelega aetud see kodu mõiste niivõrd ähmaseks. Piisab, et kui sul on kodu maa, see tähendab riik, see tähendab valitsus, see tähendab Toompea, see kõik on. Sinna poole nagu kantsli poole sa kummardad, kõik see muu, oma mingisugune pisikene kodu, see on meil nüüd ühine. Pagana tuttav tuleb kuskilt mingi teise võimu käest kuidagi tuttav ette. Millest võib-olla mõtlesime, et oleme lahti saanud, aga äkki ei olegi. No eesti keel on ju, et kodu maa, siis see tähendab ju maad ja kodu. Ja isa maa, see tähendab maad ja nii edasi. Aga mulle kangesti tundub, et meie tänapäeva poliitikud, linnaisad, on ära kaaperdanud selle isa maa. Et nad leiavad, et linnas on nagu see isa maaline kasvatus või. Ma ei tea, kui palju riigikaitseid või politseinike Gustav Adolfist või reaalgümnaasiumist tuleb. Ma julgen kahelda. Jah. Aga kui seal käia, siis tõenäoliselt kolmandik õpilasi tõstaks käe üles, jah, ma tahaks oma ülejäänud elu veeta välismaal. Aga siinsetest noortest, siin on veel natukene seda missiooni ja ma kahtlustan, et nii kaua, kui sellised maakohad elavad, on need laulusõnad, et kuni mu küla veel elab. Elad sina ka? Jah. Et sama on Eesti riigiga, et nii kaua, kuni see maaelu on olemas, nii kaua teda on.